paling mati subhanallah maha suci jenengan. Kowe ora usah takok kenapa apa gawe lonte, gawe wong nakal, gawe maling. Lah kok ora takok pangeran kowe napa gawe kowe ora jelas. Fungsine kalau terangkan. Pemaknaan orang hakikat itu beda dengan pemaknaan orang syariat dalam banyak hal. Terutama orang syariat itu biasanya dangkal sekali dalam memaknai hakikat. Misalnya ngeten ini contoh yang kalau contohnya yang mudah-mudah dulu. Kullu syai'in halikun illa wajhah. Kita kalau maknanya itu yang standar ya, kullu syai'in di sekabehane perkara iku halikun mesti rusak. Illa wajhahu kecuali zate Allah. Tentu persepsi umum atau di kitab-kitab syariat entah itu Syarah, Jalalain atau Sawi atau kitab apa saja, pokoknya kitab syariat. Mesti gambarannya itu kiamat, bumi dan langit hancur. Semuanya hancur dan tentu yang tidak hancur hanya Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga makna-makna yang lain tentang al-jannah, tentang an-nar, tentang mizan, tentang hisab, tentang macam-macam. Itu pemaknaan syariat. Ya jannah itu nanti, nar juga nanti, hisab juga apa? Nanti. Kenapa pemaknaan gini ini menjadi jauh dari Tuhan dan menjadi saya katakan tadi dangkal. Mergi ngeten logikanya ngeten. Ya logikanya ngeten. Teng kitab hikam ini pula itu ada istilah lau asyraka laka nurul yakin, sebagian nurul basirah, la ra'aital akhirata aqraba ilaika min antar tafila ilaika. Dan itu tak ulang-ulang, mudi-mudi tak ulang. Andaikan cara iman sampean itu punya nurul basirah, punya mata hati. Jadi itu iman diwujudillah. Iman bahwa yang wujud itu Allah, yang wujud hakiki itu apa? Allah. La ra'aital akhirata aqraba ilaika. Kamu akan melihat akhirat itu dekat sekali. Tidak usah kamu menuju akhirat. Kalau akhirat misalnya saya nanti nunggu mati itu kan kesuwen. Misalnya mata itu sudah engkas, tapi kok ngenteni ning alam barzah, alam kuburan, ngenteni akhiratnya, ngenteni barang-barang kogen dan sebagainya kan apa kesu? Dan saya kalau ingin mendapat nikmat surga itu nanti juga kesuwen. Kalau saya takut neraka nanti juga apa? Ilmu yang dipakai orang hakikat itu begini misalnya. Surga itu kan bukti ridho Allah. Nggih, surga itu bukti ridha Allah. Sehingga penuh kenyamanan. Karena penuh ridhanya Allah, mesti penuh apa? Kenyamanan. Neraka itu simbol atau bukti suhtullah. Tentu segalanya tidak nyaman. Karena ada suhtullah. Kalau masalah surga itu ridha Allah dan neraka itu suhtullah. Loh sekarang tuh masalahnya kan di Allahnya, bukan di surga dan neraka. Sekarang Allah wis wujud napa dereng? Ampun wujud. Dan Allah pun beraksi napa dereng sampun. Sekarang juga Allah juga punya ridhonya, juga punya suhtunya. Allah sekarang juga punya sifat senang, juga punya sifat ben. Kalau kamu iman betul punya nurul basirah ya sekarang juga Allah itu adepi. Kowe saiki golek ridhone dan menghindari tidak usah nunggu surga. Dan saat itu juga Anda sudah di surga. Sehingga perasaan wong hakikat ibadah kok ngenteni suben kesuwen. Allah wujude saiki. Lho kita ini kan nyembah Allah. Apa wujude saiki kok ditunda suben bodoh tak pinter. Jadi sampean yang di sini itu bodoh semua kalau cara ibadah demikian. Saiki tobat Muharram ini napa? Tobat. Paham ya? Itu ngeri. Kalau balik balik. Kalau surga bukan berarti terus gini. Gus berarti surga yang kayak gambaran di hadis di kitab-kitab berarti tidak ada. Yang bilang tidak ada itu siapa? Wong kayak sampean itu sing ora ono terus. Sing ora ono iku pamahaman, dadi utekem sing ora ono iku ora kok masalah swarga dan apa. Lho coba, surga itu kan bukti ridho kok. Neraka suhtu kok. Allah kan sekarang sudah wujud toh. Wujudnya Allah nunggu surga apa enggak? Enggak kan. Dan ridho Allah itu sekarang juga terjadi. Suhtu juga sekarang juga. Mbok buru sekarang, mbok dicari sekarang. Ridho Allah mbok dicari sekarang. Yaitu seperti doa-doanya Syaikhul Qadir, ilahi ridhoka matlubi. Ilahi anta maksudi wa ridhoka apa? Matlubi. Ya karena ya ilahi. Ya sudah berarti benar-benar dimulai sekarang. Sehingga kayak saya sendiri, nak umat ilmu hakikatku, kayak aku apa ibadah haji kok kesuwen. Apa mulang sampean ya kesuwen. Enggak sesuk apa mergawe ya kesuwen. Mergo paling banter logikane ngeten. Misalnya saya dari rumah, semula Mustafa Ruhin goblok-goblok nak ibadah. Iku kesuwen. Kesuwene ngeten. Engkok mulang ning rugen wis kasil mulang ya golek ridane Allah. Padahal mulai saya niat juga sono ridane Allah. Saya melangkahkan kaki ya wis ono Allah sono ridane. Sehingga mulane Kanjeng Nabi ngendikan niatul mukmin khairun amali. Wis niat tok wis amal. Mergo kontrake sampai pangeran sing wujud terus. Setiap detik, setiap saat, setiap khotbah, setiap langkah wis kontrake Allah terus. Jadi ya misalnya rasido lah ora apa-apa, ben mulang rugen rasido ora apa-apa, ben ngekek dhewe rugen rasido ora apa-apa. Mulane cara Kanjeng Nabi wong niat apik rasido tetep ganjaran mergo kontrake sampai pangeran apa ya wis wujud. Sedekah kan sing rung sida paham. Iku ditulis sita. Paham.
Ben sampean ngerti sirine hadis kenapa niat saja ditulis ganjaran karena niat itu artinya orang sudah mengkontrakkan diri, mengikat diri dengan Allah yang setiap saat wujud juga dan saat itu juga wujud. Jadi kamane kados kula misalnya kepengen haji. Gusti berhubung haji perintah jenengan nggih kula kepengin. Tapi saya sekarang juga mulai ibadah. Nggih, mulai apa? Ibadah karena saya tahu golek haji ya ridane Allah. Sekarang juga ya ridane Allah. Dari ridane Allah dalam konteks sekarang mungkin saya ngajar. Mungkin apa Ruhin nyabari melarat dan mungkin terus begitu itu ada terus. Ujung-ujungnya kapan suka, kapan sedekah. Kapan sedekah diridani pangeran kan begitu. Nah zaman ke melarat, ya ono carane diridani pangeran, sabar ngempet. Mau sono juga, jadi rasa kesusu paham kan. Jadi itu memang begitu, orang hakikat itu enggak pernah kesusu. Itu jenenge wal akhri demi waktu. Jadi semua waktu itu padat dengan amal. Mergo zaman kiri untuk ridani Allah lewat jalur sabar. Zaman suka untuk ridani Allah lewat jalur sedekah ikhlas. Paham ya? Zaman bingung diusir bojo ya misalnya ya lewat sabar. Zaman bojo mesra ya lewat rahmat. Pokoknya ono terus. Sehingga wal asri ini padat innal insana lafi khusr. Manusia selalu rugi illal ladzina amanu kecuali saat itu dia iman, saat itu dia sholihat. Jadi kalau orang hakikat maknanya ya kecuali saat itu dia iman, kecuali saat itu dia sholihat demi waktu. Demi waktu ngenteni sampean kan terlambat paham ya? Iku nak oleh manane wong napa? Hakikat. Dan itu rumah saku lebih cerdas. Karena dari awal ilmu hakikat dianggap katanya di atas napa? Syariat. Jadi sampean malah enak, so ngaji baik kalau enak, jadi mulai koma wis ibadah. Delek-delek kok bojo ben iso ngaji wis mulai ibadah. Enggak apa-apa, menghindari kebatilan demi barang hak itu ya ibadah. Itu sudah bagian dari. Mana ada sampean terima sampean, tak kula mawon niku wis biasa. Jadi Gus sampean lunga-lunga, enggak terus piye hukume iku piye? Ya. Lha kalau ada cerita. Ki Arwani top-top Kiai, Kiai Quran top-top ra Ki Arwani. Ini bapak menangi Arwani melarat. Itu kalau beliau ngajar di rumah. Jadi sempat beliau itu ngajar di rumah. Itu kalau bunyainya itu agak keren. Bawa urusan kerja, bawa apa agak keren. Cuma pindah di masjid tadi. Jadi ya basaria sekali, lebih aman. Di masjid lebih apa? Jadi kabeh kiai tahu sok engkek ngaji ning omah ben barokah. Tapi ketika suasana tidak kondusif. Pindah. Momennya ditambah mertua barang dunia. Bujur tahu wis problem. Momennya tambah mertua tambah IP. Mulane mubalek PD-PD, mergo pidatone ora ning area terlarang. Tambah aja tambah PD, mergo ora konangan. Ning areane dhewe bar. Dia nak gadah bojo kudu sakinah mawaddah rahmah dari bojone men campet. Lah nek kenapa mubalek mlepuk, mergo jauh dari area. Sing ngono tok kuncine. Tapi kalau orang hakikat itu ya gak ngeluh. Ketika bojo grundel kowe rido mek kodok-kodare pangeran ya ibadah. Berhasil melarikan diri ya napa? Akhirnya berhasil ngaji ya napa? Karena Allah itu wujud di setiap langkah kita, di setiap detik kita, di setiap nafas kita. Lah kalau wujudnya Allah di setiap detik kita, nafas kita, kenapa nunggu nanti-nanti? Sebab itu sedekah Rasulullah ketika Nabi ngendikan, ya mulai niat itu dihitung. Lah wong saiki wong intelektual kabeh. Bagaimana mungkin belum aksi nyata kok sudah dihitung ora pangeran, paham nggih? Paham ya, wong-wong karo pangeran. Jadi intelektual itu kudu tobat, paham ya? Bagaimana mungkin niat belum aksi nyata kok sudah di? Itu. Jadi nak goblok rasa di syariat. Nah, wis goblok ditulis ning koran dadi buku. Wong goblok kok di syariat, di syariat. Wong dari awal Nabi ngendikan dimulai niat. Maksudnya niat itu niat amal soleh lillahi ta'ala-nya dari awal transaksinya dengan Allah Subhanahu wa taala. Hingga nyaman. Lalu kula ngerasa ibadah. Lah di sini ini kelihatan Nabi sering ngendikan ini yang hadis sahih. Misalnya Nabi ngendikan seseorang itu selalu dalam keadaan sholat, maka nanti sholat tahbisuhu. Misalnya orang pujian, kata ini kiai ini teko, karena kiai ini nak sepuh, watak watak, apa ngimami kok ngombe pil sik, bariku ndredeg-ndredeg ra teko-teko. Iku dari Kanjeng Nabi, wong sing ngenteni imame teko, iku cek sholat terus, senajan tau urung sholat. Ngono Kanjeng Nabi tau dipraktekno cara. Kanjeng Nabi itu kalau sholat standarnya awal waktu, tapi beliau itu pernah sholat isya sekitar jam 1:30. Yaqqa sulusul lailil akhir sekitar 1:30. Itu separuh sahabat sudah turu. Sing Umar menuduki kentong kelontangan. Mantan preman, mantan apa? Preman. Terus. Nah, malah akeh kiai sing gak berturu terus salat ra wudu mergo hadis itu ceritane iku. Mereka ya namun, tapi fasallahu alam yatawat dong. Jare wong fikih. Mergo iku lungguh. Lungguh nek arung geser ora apa? Apa jare wong fikih tapi ono-ono wae. Turune sahabat sing gaplek-gaplek ya mlungker. Kanjeng Nabi rawuh santai. Kenapa kalian masih menunggu ya? Ya karena nunggu sholat engkau ya Rasulullah. Kamu mulai tadi juga sudah sholat. Karena sampean menunggu demi apa? Sholat. Biasanya kita dicatat sedelok. Mereka nunggu terus sholat. Mau dicatat mulai mau nganti saiki. Jadi hari ini pahala kamu lebih tinggi. Nabi tenang.
Ya memang begitu. Sehingga kalau wal asri innal insana lafi khusrin, demi waktu itu tidak ada ruginya. Misalnya saya juga pernah melarat. Rugen ya tahu melarat nganti saiki misalnya. Artinya saat kita melarat kan duwe niat, aku nak sugih pe sedekah, aku nak alim pe mulang. Niat dihitung ganjaran. Ketika kamu real, yang sekarang real kan ngadepi kekirian terus kowe sabar ya ibadah. Jika orang kemrungsung aku ibadah ngenteni juga. Begitu juga yang ingin haji. Ditakdir apa haji, tapi ketika dia ingin sudah ditulis ganjaran. Meskipun takdirnya dia tidak sempat haji sampai mati. Tapi per detik dia tetap berdialog dengan Tuhan. Bertransaksi dengan Tuhan. Jadi disebut Quran yastarun. Yastarun itu transaksi. Inna wastara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Allah Ta'ala itu membeli diri kita. Diri kita itu kata Nabi ini sing asli dawuh Nabi, ora dawuh mubalek lho. Ngeling-eling. Ini ilmunya ulama bukan mubalek, harus dicatat. Nabi itu ngitung ibadah. Itu dimulai dari diri kita. Ngendikane pangeran inna wastara minal mu'minina anfusahum. Allah membeli diri kamu. Diri kamu itu ya organ kamu, sel-sel yang ada di kamu, saraf-saraf kamu, semua yang ada di tubuh kita. Karena apa? Dalam desain Tuhan dan rencana Tuhan, pikirannya pangeran kemana madun di batuk juga sujud. Dua lesan juga mulang. Mertua dua lesan juga ngandani mantu juga takdir mertua. Pokoknya dalam desain Tuhan begitu. Sehingga semua organ tubuh itu desainnya untuk taat. Desainnya untuk apa? Taat. Ya, desainnya untuk taat. Sehingga ketika taat itu belum nyata dan orang itu niat sudah dihitung. Apalagi setelah nyata dia melakukan. Potensinya saja baru potensi sudah dihitung. Makanya ketika Nabi ini yang hadis sahih, suatu saat Nabi itu ditamu melarat-melarat. Wes melarat ngenes den. Kok ditonggo sugih lomo ngenes den. Wes melarat ditonggo napa? Sugih. Terus matur ya Rasulullah, zahaba ahli dusur bil ambal. Tiang-tiang sugih nak moro putih-putih kok gowo donya gelem sedekah. Yusalluna kama nusolli wa yasumuna kama nasum. Wes ngoten piyambake nggih salat nggih poso. Posone nggih kados kita, salate kados kita. Tapi wa tasaddaqu nabi fuduli amalihim. Tapi mereka punya kelebihan iso napa sedekah. Jadi kamane wong melarat iki ngenes. Duwe rival soleh ditandingi angel. Mergo salate padha. Mulane wong melarat seneng nek wong sugih ra poso. Oh, unggul aku. Wong soleh melarat nek saiki soleh juga ya gak trimo. Wah, matane wong tenan. Lha iku zaman Nabi ora trimo. Dadi kan terus sowan Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kula ditonggo soleh, salate kados kita, pasane kados kita. Cuma wae tasodakuna bibuduli apa? Mereka keunggulannya bisa sedekah menjadi duit. Sekarang Kanjeng Nabi itu ngendikan apa perlu ala adlukum, apa perlu kamu saya tunjukkan sesuatu yang kamu bisa sedekah dengan yang kamu miliki. Ya Rasulullah. Itu pertama yang dihitung Nabi itu fi kulli sulama minan nas sedekah. Setiap sel atau organ atau ros-rosan manusia itu dihitung apa? Sedekah. Itu kan luar biasa. Jadi yang dihitung itu yang fisik, anfusakum, fisik. Fisik kita ini sedekah. Lalu itu yang paham tuh orang-orang hakikat. Yang paham tuh orang-orang apa? Hakikat. Orang hakikat ini cerita ilmu kelas tinggi, tapi tak terang lebih lucu ben paham. Sistem wujud kita, kasus ini bahak wujud. Saya itu dalam penanggalan orang tua saya itu lahir 1970. Makanya tahun baru Muharram ini bagi saya spesial karena saya pas umur 40. Nak waras, nak ora waras jadi paring waras. Ya ini ora waras sampean malah kaya apa. Kalau dalam teori ilmu hakikat, sebelum tahun 70 berarti status saya kan ala Adam tidak ada. Memang tidak ada itu punya positif gak maksiat. Nggih, jenenge ora ana penyelingkuhi sapa, pengorupseni apa, kurang ajar ambek sapa jenenge ora ana. Ketika Adam saya dihilangkan, sifat ketiadaan saya dihilangkan, saya menjadi wujud. Lah itu cara ilmu hakikat. Nikmat tertinggi itu nikmatul ijad. Nikmat wujud itu nikmat tertinggi. Dengan kamu wujud, maka kita punya mata, punya hati, punya telinga. Dan dengan kita wujud kita bisa asyhadu, bisa ikut bersaksi. Asyhadu alla ilaha illallah. Jadi dengan kita wujud saja, potensi wujud saja dengan kita wujud itu nyekseni. Loh, ternyata langit bumi digawe Allah. Allah sing gawe aku, Allah sing menciptakan ini semua. Sehingga dengan modal syahadah saja itu orang sudah min ahlil jannah. Andai kan orang itu maksiat seumur-umur tapi pernah baca la ilaha illallah tetap dakhalal jannah. Mbok digodhog kaya apa ning neraka suwe tetap dakhalal jannah. Mergo umpama ning neraka selawase pangeran yo ana salahe. Jadi aku mau ngiral hadis kutsi, sak bedik-bedike uang misalnya umurnya 100 tahun masih ada 100 tahun. Lah kok disiksa luwih 100 tahun rak pangeran napa go? Mulane pangeran tak nyiksa ya ana batese, wong maksiate wong ya ana batese. Tapi diwalik nggih ngoten, ketika ana wong taat mulai bayi taat nganti mate, dilebokno pangeran swarga. Kowe ras bab mlebu swarga. Jare wong iku nggih ngertos Gusti mesti kula taat ra maksiat sak umur-umur. Iya, tapi ning swarga 80 tahun wae ngene taat mau 80 tahun riang.
Ya nak maksiat iku 80 tahun, nerakane 80 tahun ae, tapi nak taat 80 tahun kok swargane yo 80 tahun. Yo kene neraka ae, nak engko bar 80 tahun tak pindah ning neraka untuk atem 80 tahun. Mboten Gusti pendapat kula ralat, kula mlebu swarga krana fadhole jenengan. Lah anak iku abadi fadholku. Menawa kena apa wong ning swarga kok abadi? Mergo fadhole Allah. Mulane kanjeng Nabi ngendikan, tidak akan kalian masuk surga karena amal kalian. Tapi kamu masuk surga karena fadholnya Allah. Ada sahabat yang tanya, "Wala anta ya Rasulullah?" Juga tidak engkau ya Rasulullah? Wala ana. Saya sendiri tidak akan masuk surga karena amal saya, kecuali dikasih rahmat Allah. Orang Mu'tazilah, orang ahli sunnah yang orang-orang syariat berdebat kusir tentang masalah bagaimana mungkin masuk swarga tanpa ngamal, modal fadhole pengen. Tapi orang hakikat cara baca jelas, nak krono ngamal ada durasinya, ada apa? Durasinya, dan itu batas amal kita 80 tahun. 80 tahunnya Mustafa Umat Soleh ya lagi, ya tahu puber, tahu nakal, tahu kedonyan, meh mate tua ini terus malah mau birang tahun, paham no? Wes ngono cek kumat-kumatan ora stabil. Nyatane ora ana crita ning swarga, pas saat ya kok swarga, eling ra stabil dak kon neraka kan ya mboten enten. Ya ora dikocok ambek pangeran ya ora dikocok. Lah, di sini ini orang hakikat lebih benar. Kenapa di surga selawase? Mergo mlebu swarga krana fadhole Allah. Sementara fadhole Allah abadalah selamanya. Paham ya? Jadi orang hakikat itu cara baca gampang. Nah, kalau begitu, organ tubuh kita ini dengan sendirinya sudah ibadah karena dengan wujud kita bersaksi. Mulane Kanjeng Nabi bersaksi terus. Lho nek wong saleh-saleh pas-pasan kok sampai eling pangeran kan pendak salat, pendak tawaf. Nah Kanjeng Nabi mboten. Kanjeng Nabi semua organ tubuhnya iso dijak eling pangeran. Perkara mangan itu barang sepele betina naman. Nabi baca bismillahirrahmanirrahim. Setelah makan dia baca alhamdulillah. Mau ke WC itu Nabi juga baca bismillah. Setelah dari WC sesuatu yang biasa, Nabi juga bilang alhamdulillahilladzi adzabanil adzawa fani. Semua sistem tubuh kita butuh makan, baca bismillah juga ibadah. Kita butuh berak nanti bisa membuang al-adha, piloro. Itu juga nanti dihitung oleh Nabi alhamdulillah alladzi adzabanil adza fani. Sehingga semua proses tubuh yang ada pada Rasulullah semuanya menjadi nopo? Ibadah. Nah, makanya Nabi ngitung, makanya sama ndak usah ngeluh dengan fisik yang sekarang ndak usah ngeluh. Nah, kowe ganteng ya syukur paling ganteng. Nah, elek alhamdulillah potensi zina rendah. Mergo ora ono sing minat. Paham ya? Nah, jabat ya sing syukur mergo iso amar ma'ruf nahi mungkar lebih luas. Nah, ora jabat berarti tidak ada kemungkinan korupsi. Berarti semua harus kita syukuri. Atus kula nu kiye cilik ya syukur, kiye gede syukur, sok ben bubar ya syukur mawon. Kok kula nu wis ndonga mbek pangeran, angger pangerane ora sing bubar ngono kula santai mawon. Terus Nabi menyebut lagi. Yang disebut Nabi itu hal-hal kecil. Wa imatatul azam min at-tariq sedekah. Kowe kono kotoran atau ada riduri atau apa yang mengganggu di jalan, kamu singkirkan juga nopo ibadah. Lah itu yang luar biasa Nabi akhirnya ngendikan wa fi buti ahadikum sedekah. Bahkan kamu menggauli istri kamu itu juga ibadah. Padahal suatu yang seks, yang pornografi, yang biologis, Nabi juga nyebut wa fi buti ahadikum sedekah. Dalam organ buduk kamu itu juga sedekah. Sampai sahabat ada yang tanya, ayati ahaduna syahwatahu wa huwa lahu ajrun. Bagaimana mungkin ya Rasulullah orang mendatangi syahwatnya kemudian dia dapat pahala? Wong urusan syahwat masa untuk ganjaran ya Rasulullah. Tapi apa kata Nabi? Alaisa law wada'aha fi haramin akana alaihi wisrun. Nah dekne salah letak iku kan yo dosa. Mulane bojo sok ben kabeh masuk elek-elek langsung ben ahli swarga kabeh. Mergo piye wong lanang ora iso zina nak bar dikeki sing wedok, paham? Minimal ada durasi sekian jam dekne ora kuat zina. Dan itu prestasinya sing wedok. Makanya dari Nabi, wah api-api wong wedok sing lanang mari doyan terus. Berarti diterusno gen elek-elek wong wedok. Repot. Nah itu, lu bukan apa-apa karena Nabi ngertine Nabi lho, kawin yo tarku zina. Kawin model saiki ra engke-engkean ngertine Nabi nek jenenge nikah ya aghdulil basar wa ahsanulil farj. Istilah aslinya Nabi tentang nikah itu aghdulil basar wa ahsanul farj itu. Saiki ono istilah sing macam-macam. Bentuk keluarga sakinah mawaddah rahmah. Engko sok ben anak tua ben anak ana sing rumah pakaian teori. Sing ora anak kowe nganti tuwek sapa? Sing ora anakmu saleh sapa? Malah do arep-arep matine bapak ya pirang. Wong juga kakean teori, ya juga kakean apa? Nah dia anak kan enak anak tuwek terus sing rumah. Wong kowe zaman sugih ora wali wong tuamu, paling nasib pun ndak ngono iku padha. Lan ambyok. Paham ya? Niki ben sampean ngertos. Dengan teori ini maka surga dan neraka dihitung seperti ilmu hakikat tadi. Paham ya? Jadi ridho Allah itu sudah ada sekarang dan itu nanti dijelmakan surga. Sukhtuwah sudah ada sekarang tapi nanti dijelmakan neraka. Tapi masalahnya Allah itu wujud mulai sekarang, mulai zaman azali sampai sekarang wujud. Kalau Allah itu wujudnya sekarang tentu ada ridhonya juga sekarang, ada sukhtunya juga sekarang. Jadi kalau nunggu nanti terlambat.
Nah itu orang hakikat bilang, lau asyraka laka nurul basirati la ra'aita akhirata aqraba ilaika min antar takhila ilaiha. Andai kan nur basirah kamu kuat, tentu melihat akhirat ya sekarang. Maksudnya melihat sutuwah ya sekarang, melihat ridho Allah ya apa? Sekarang enggak usah nanti. Akhirnya kita nyaman. Mulanya orang sahabat ketika dia di Azerbaijan ditanya, apa kamu tidak kangen Mekah? Kamu orang Mekah asli. Sekarang Futuhat, Mekah sudah milik orang Islam. Kenapa kamu tidak kembali ke Mekah? Dia jawabnya enak. Aku kalau di Mekah paling banter ibadahku tawaf. Iku yo golek ridane pengiran. Aku ning kene nyebarno Islam yo golek ridane pengiran. Aku ning kene wae. Jika orang-orang hakikat itu ibadah itu per detik per menit tidak terikat oleh ruang dan waktu. Tapi kalau orang-orang syariat memang gitu. Rumah sani sholat itu naik ning masjid. Tapi Allah tahu betul, kamu yang sekarang sholat di masjid itu akumulasi dari sistem organ tubuh. Sing disebut fikuli sulama minan nas sudah. Kowe iso tok masjid mergo sikilem normal ora stroke. Kowe iso mlaku mergo bar mangan. Berarti sing dadekno kowe ning masjid apa? Sistem perut kamu normal sehingga ada energi, sistem kaki kamu normal sehingga bisa jalan ke masjid. Sistem apa saja normal. Dan itu hebatnya Rasul. Makanya Nabi pertama jawab, dalam sistem tubuh kamu minan nas sudah. Jadi sebetulnya dengan ikut nampungane kula nganggep sampeyan niku yo ora wong sepele. Kalau pantas itu tak anggap pali kayak kulo. Gara-gara ini sebetulnya kalau bisa manfaatkan tubuh sampean, yang meskipun bentuknya juga tidak jelas, itu sudah wali. Cuma tingkat sahaja Anda terhadap Allah ini yang rendah, sehingga kawangannya ya mau onggokan daging sing kluyur-kluyur ngono wae, paham nggih. Iku ora kasus sampean, ora kasus kulo, paham nggih. Paham. Itu kasus yang sampean alami, tidak kasus saya. Nah, kulo ora melok-melok, paham nggih. Aku aja sampai dadi kawula sing model ngoten niku bila mencari napa? Dalek. Jadi yang sekarang kelihatan kita sholat di masjid, kita tawaf di Ka'bah, kita wukuf di Arafah, itu akumulasi dari sekian puluh tahun, dari sekian sistem saraf kita, kesempatan nikmatnya Allah yang luar biasa. Sehingga harusnya terhitung mulai itu, paham ya, terhitung mulai. Sehingga dimulai desain kaki juga nanti ibadah, karena khotwatin yaktuha ilal masajid, langkah sing moro masjid ya dadekno ibadah dan sebagainya. Jika orang-orang sufi itu zaman di rumah ya nyaman ibadah. Nanti ketika di masjid dia nyaman ibadah. Ketika di Ka'bah dia nyaman ibadah. Keluar dari Ka'bah lagi ya ibadah. Orang malah bar haji. Ibadah ku enak ya ning Ka'bah. Nanti Jawa enak kabeh. Lha apa pangerane ganti? Utek kok elek. Apa pangerane apa? Pangeran sing ning Ka'bah mek sing dibidukan iku padha, paham nggih? Padha. Jadi nak malah ngono malah membeda-bedakan. Jadi sampai soal memang kita secara syariat harus ke Mekah haji. Tapi setelah di Mekah dia pangerane Ka'bah ya Allah ning Indonesia nggih napa? Ini sama ibadah sama nyamannya. Cuma memang enggak mungkin secara syariat kaji kok ngubengi langgar berdua niku ora. Ya sudah gitu kan. Engko kenaan panitiane dikomersialno. Utek elek mesti dikomersial. Paham ya? Makanya kata hikam, nikmat tertinggi itu nikmatul ijad. Dengan kita wujud saja. Jadi Adam itu membelenggu. Tidak ada itu dadekno kita ora iso bersak. Tapi dengan kita wujud, kita iso melok nyekseni kekuasaane Allah. Sebuah piye bentuke, sebuah piye kadare dengan kita wujud melok nyekseni kekuasaane Allah. Dan itu sing disebut walladzina amanu wa amilus sholihat, tak terusé ulaika humus siddiqun wasyuhada'u inda rabbihim. Orang-orang sing iman mesti dengan sendirinya jadi syahid, jadi saksi. Makanya Allah kalau ngitung saksi di Quran mulai mata kita, hidung kita. Yauma tasyhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu. Itu semuanya, mulai lesan, mulai apa semuanya. Mulane kula wujud ki seneng. Piye wae kula wujud Gusti iso nyekseni kekuasaane jenengan. Lah sing perkara kan juga gara-gara wujud durakani pangeran. Lah iku mulai perkara. Mulane ngendikane Kanjeng Nabi, kenapa? Itu hebatnya Rasulullah. Makanya saya yakin bahwa Rasulullah itu juga pengajar ilmu hakikat. Tentu karena Nabi cara ngajarnya tidak melahirkan kesesatan kayak kasusnya Husain Al-Khallas dan Siti Jenar. Sebetulnya sederhana. Kenapa Nabi bilang Sayyidul Istighfar itu dunia tidak dimulai dari kata astagfirullah. Sayyidul Istighfar dimulai Rabbi, Allahumma anta Rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani. Bukan dimulai dari kata istighfar. Kata Nabi, istighfar terbaik itu lafadznya ini, Allahumma anta Rabbi, jenengan pangeran kula. La ilaha illa anta, ora ana pangeran kecuali jenengan. Anta Rabbi, jenengan pangeran kula, khalaqtani. Pokoke piye jenengan kadung gawe kula. Resiko nek gawe kadang kula nggih maksiat niku. Jadi piye wae madun maksiat, roken maksiat piye mergo kadung di munggo ora ono ya ora maksiat. Jadi kamare pangeran yo rada keteror, waduh. Istighfar model neror. Iku dari sarah-sarah hadis kok piye wae maksiat itu perkara wujud.
Meskipun piye wae taat ya krana wu. Jadi saya cerita sampe pangeran. Gusti, piye wae jenengan kadung gawe kula. Tapi harus jujur. Makanya orang-orang yang pernah maksiat itu harus jujur kados kula. Nak niru kados kula. Dia istighfar itu jujur. Malah kula boten seneng. Muni astagfirullah kula boten seneng. Itu nanti menjadikan orang itu pesimis dan hubungan dengan Tuhan itu negatif. Kesane kita hanya dosa saja. Kowe nak wiridan asura ping 100 kula boten cocok. Ping 1000 boten cocok. Mun sampean kula ijazah, piye wae iki hadis sahih. Kata Nabi itu sayyidul istighfar terbaik. Harus dicatat itu dawuh Nabi itu istighfar terbaik. Kalau sampean astagfirullah saja itu nanti kalau jenis-jenis orang yang kuper atau yang pesimis, ya Allah Gusti dosa tok, kula tentunya dosa tok. Kapan kula saged jenengan tampa tobaté? Sehingga dekne bayangno pengiran tampa tobaté ya kangelan tenan. Terus dekne oleh istighfar nganti nangis sing sawangane wujude dekne penting. Padahal ya ora penting blas. Tapi kalau yang diajarkan Nabi ndak cara ngendikan gini. Anta rabbila ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka, kula tetep kawulane jenengan. Wa ana ala ahdika wa ahdika mastata'tu, selagi kula mampu kepingine kula enggak anut perintah jenengan. Dan yang saya paling tertarik itu kata gini, Abu ulaka bini matika aliyah. Cek gendho kaya apa Gusti kula urip teng donya. Cek kula gendho cek napa, kula tetep urip nggawa nek mati jenengan. Jadi tetap melihat positifnya dulu. Misalnya kowe tahu mateni wong, tahu zina, tahu maksiat apa saja. Piye wae kowe wujud. Nak kowe wujud tahu mateni wong, yo iso dosa nyelametno nyawane wong, kaya kasus Sayyidina Umar. Ya Rasulullah, sebagaimana zaman saya kafir banyak merugikan orang Islam, saya bersumpah setelah saya Islam akan banyak merugikan orang kafir. Begitu juga Khalid bin Walid. Ya Rasulullah, saya banyak membunuh orang mukmin, tapi saya bersumpah setelah saya Islam akan banyak membunuh orang kafir. Begitu juga sahabat-sahabat dulu. Artinya dengan kita wujud, potensi kita saat dosa itu ya iso apik. Jika ada ngendikan Abu laka bini matika alaiya. Piye mawon Gusti kula sowan jenengan tetep nggawa nikmate jenengan. Lho sowan jenengan dalam bahasa ilmu hakikat dimulai sekarang ya. Jangan salah paham nanti akhirat oke. Lho imam kan bahasa ilmu hakikat itu dimulai sekarang juga. Pengiran wujude saiki kok ini sampeyan blok paham. Lho sowan pengiran saiki paham nggih. Eling-eling iki bakat ilmu hakikat. Ojo medun kelas lho niki wis bakat hakikat. Mungkin wis mursid. Maksudnya ben gede-gedeke tambah kok aras, paham? Ben roh. Lu sowan pangeran mulai saiki. Sekarang juga kita sudah sowan Allah. Tentu kita kudu ikrar semua nikmatnya Allah yang sekarang juga. Abu laka binikmati ka aliyah. Piye mawon Gusti kula tetep balik nikmati jenengan. Status saya wujud ini mergo nikmati jenengan. Gara-gara kula wujud nyekseni wujude jenengan. Akhirnya gara-gara kula nyekseni wujude jenengan nak maksiat ya sungkan. Wa abu laka bidzamti faghfirli, nak pas kula dosa ke jenengan sepuro. Mergo kula nu salah. Wong wis wujud kok durakani jenengan tapi kudu jenengan sepuro faghfirli. Fa inna la yaghfiru dzunuba illa anta. Sing saged nyepuro dosa namung jenengan. Ora bakal sawake dhewe di sepuro ta ora penting. Lah kadang orang itu cara berpikir di sepuro ta ora ya. Nah, di sepuro pun neraka. Nah di sepuro di swarga iku goblok. Enggak ada Nabi ngajarkan gitu. Nabi hanya ngajarkan fa inna la yaghfiru dzunuba illa anta. Yang hanya bisa mengampuni hanya engkau titik. Sudah ke awakmu ora bakal ora penting ora penting mun ngandel. Kenapa tidak penting? Karena tadi dimulai la ilaha illa anta, tidak ada wujud hakiki kecuali jenengan. Saya akan pernah menerangkan di sini. La ilaha illallah itu maknanya orang ada wujud hakiki kecuali Allah. Maknanya kan sederhana gampang. Langit dan bumi itu pernah tidak ada, berarti berstatus ada. Agame langit bumi dimusnahkan oleh Allah dengan langit bumi diwujudkan. Setelah langit bumi diwujudkan juga wujud dalam keadaan rentan. Wujud sing ora hakiki, wujud sing dalam keadaan batil. Karena setelah wujud iso dilenyapkan. Berarti zaman Adam ya Adam sing iso diwujudkan, zaman wujud ya wujud sing iso diagamkan. Lah wujud sing ngene iki tanpa eksistensi, tanpa napa? Eksistensi. Lho bahak saiki wujud, tapi ora roh matine kapan? Ora iso ngatur awake dhewe. Zaman aku wujud ya ora karepku dhewe, engko aku mati kapan ya ora karepku dhewe. Lho wujud model apa ngene? Iku wujud-wujudan. Madun zaman rong wujud ya ora karepe dhewe, berwujud ya ora karepe dhewe. Matine kapan ya ora roh nasibe piye ya ora roh. Lho wujud ora roh awake. Dhewe iki jenenge wujud-wujud sing rentang. Lah wujud sing rentang disebut wujud imkan. Sing Allah wajibil. Lah nek berhubung kita rentan ya sudah. Nah iku sing dimaksud wong hajat kullu shay'in halikun ila wajh. Hakikate liyane Allah saiki lah wis rusak. Mergo wujud kok ora iso ngurusi awake dhewe, wujud rusak ta wujud tenanan. Wujud sing rusak. Wong wujud ora iso ngurusi awake dhewe, ora iso ngurusi eksistensine. Lah berhubung wujud ngene iki wujud iso diadamno, sangka Adam diwujudno jare wong hakikate liyane Allah ora ana kabeh. Maksudnya ora kabeh wong kowe wujud-wujud dhewe ora iso nonton awakmu. Zaman wujud ora melok-melok, zaman mate ora melok-melok, swarga neraka ora melok-melok.
Lah nak ngono mulane nak ape mati ora ana hadis ngajar Gusti kula lebokno swarga. Kon muni Allah, Allah, Allah. Lah cuma kadang kita ini ning ati kita lah kita habis swarga ta neraka. Ya aman ngono dipikir. Enggak ada ajaran Nabi mangkana akhiru kalamihi Allah dakhalal jannah. Allah saja atau la ilaha saja ora bakal tawa, paham? Mulane kula yakin saya nanti mati itu dalam kemegahan. Mergo aku naudzubillah tenan sampai aku mati bakal tawa. Anak kula seneng tak ada bojo kula. Pokoke sampe nak mati ngene lho, Dik. Soale mati nek saya dipendem itu penting. Nah, jenengan kan niku lho Gus, santrine akeh ora dikandani, ora usah dikandani. Nek wulan berikutnya ngaji prei kiris mati hebat. Asline ayo ora dhewe. Lho, kok itu sing murah mungkin, gak ning situ ya kan. Gampang kok repot. Senengane kok napa? Karena orang hakikat itu tahu wujud yang sekarang itu wujud yang halik, wujud yang rusak. Karena untuk mempertahankan wujudnya sendiri tidak bisa. Makanya orang hakikat mana nih orang wujud hakiki kecuali Allah. Mereka wujud yang saiki ku madun wujud ya ora melo-melo. Cara dene oleh milih anak SD saja. Lah apa milih anak bapak sing ora mari sidonya. Misalnya sing santri yo milih dadi anak iki terkenal to. Lah apa milih anak iki musala penceng. Milih bapake wel ora iso. Padahal kok kecewa iso, lha kurang ajare kan. Wong milih ora iso kok iso kete. Kudune ditampa. Oh, iso. Mulane wong bangga mek nasab yo goblok yo keliru. Wong dekne ora sing milih kok, Bang. Loh, dia ditekbir dari bapak iku ben kiai iki dene sing milih apa tekbire pangeran. Tekbir juga enggak. Mane kula anak sapa ya bangsa. Cuma pangeran ra mentolo ngoten mawon. Tapi kula njen boten bangga ben asak nggih biasa. Anak kula undang kula bapak, nek tamu-tamu bingung, keluarga-keluarga sing biasa nyai. Apa teng dalem? Anak saya itu bingung. Apa siapa? Latihan apa? Semua angking biasanya nang Mas kula sak paham cekek. Lah anak kula ngundang ibu bapak soal awaman nonton mawon. Wong wujud ra hakiki aja. Ada wong. Kulo saen halikon illa bas. Ini ben ngertos. Lah dengan demikian, makanya itu. Kemudian langit dan bumi ngendikane kitab niki, langit dan bumi kabeh ku nggo kebutuhan jisime manusa. Lah jisime manusa iki sing ngebeg-ngebegi langit mbek bumi. Nak rohanine wis sampe pengen. Maksudnya ngeten ngebeg-ngebegi langit bumi. Saiki ana bank pirang-pirang ngebeg-ngebegi gedung. Iku yo gara-gara wong ndak buta utang barang. Ruhe sampean ra buta utang. Akhire Allah gawe buah-buahan, mergo manusa didesain duwe weteng. Paham nggih? Allah gawe bensin, mergo manusa tengane keluyuran nggo mobil. Pokoke pangeran nuruti jisime manusa repot. Napa? Gara-gara wong mangan tanduran, mangan buah-buahan Allah kudu gawe udan, gawe bumi subur, bariku gawe selem, gawe bensin ruwet. Mulane dari ilmu hikam, jisine nemu ngel-ngelo pangeran. Jisime manusa ngel-ngelo pangeran. Mulane dari hikam innama wasi akal kaunu min haitsu jismaniyatuka. Sing amen urusan ke donya asline jisime. Ya saiki ayo pangeran gawe apa? Gawe buah-buahan go manusa. Tapi konsekuensi dari pangeran gawe buah-buahan kudu gawe udan. Mergo wit iku iso urip nak wonten apa? Udan. Lah go ngalir udan kudu apa gawe sungai. Dadi kerepotan ngurusi jisime manusa napa? Repot. Sebab itu mungkin sekali sebelum ada langit dan bumi, roh manusia sudah diciptakan mungkin karena tentu roh ini tidak butuh elemen yang jenenge langit dan bumi. Mergo alam roh tentu tidak butuh itu semua. Mulane ketika ning Quran nak jisim iku cek mintinen. Ya nak jisim sampeyan khalaqnal insana wis min solsolin kama emas donto mintinen sangka lemah. Tapi kalau roh ikhlas Tuhan wa rafaqtu fihi mirruhi ya istilah Quran mirruhi. Mulane roh di misteri Tuhan sampai sombet. Wa salunaka anir ruh ya kulir ruhu min amri rabbi. Kalau jisim jelas masih minatin. Tapi kalau roh min amri rabbi karena istilah Quran wa nafaqtu fihi mirruhi. Manusa ruhe kok aku ya. Ya cuma sing nerangno kanjeng Nabi ora dadi aliran sesat. Dua orang sing nerangno Husain al-Khalat Siti Jenar dadi kasus. Tapi ilmu hakikat ini harus saya jelaskan dan sampean enggak perlu salah paham. Karena memang enggak paham, salah paham ora beda paham. Paham. Loh saya sering ngomong sama yang ngaji saya, Anda boleh berdebat dengan saya, sarannya salah paham. Tapi kalau enggak paham dengan yang paham ya ngaji. Ora paham kok muni salah paham. Salah paham ora padha wakil referensi ini. Ngajine padha wae ngalime udah-udi. Terus debat salah paham macam napa? Ngalime ra bandeng. Gus kula pados boten cocok mbek dawuh jenengan. Mungkin nek eling kula ngeten. Tak takoki lah entuk ilmu ngono sing mbok bantal muni sapa iki jenengan ya wis lereni. Malah mriki disebut
Innama wasi'akal kaunu min haitsu jusmaniyatuka, yang berhubungan dengan alam itu jusmaniyatuka, tapi walam yasaka min haitsu subutu ruha niyatika. Alam ini tidak bisa memuat kamu dari segi roh kamu. Dari segi roh. Dong gitu, sama tak ceritain, aku pengen ora pati maksiat teman-teman. Misalnya sing seneng wong wedok ya ora nganti zina, sing seneng nyabu ya ora nganti ngombe, sing seneng mateni wong ya ora usah kekerasan. Alam roh itu mudah sekali taat. Kowe nak seneng cawe itu, guyu-guyu ning kamar wis nikmat. Dadi alam roh selerane sederhana. Pangeran sik pinter gawe wong kok ayune ngono. Ya seneng wis. Di alam jasad kurang ajar, nak ngloni ra lega. Bola-balik separi zina tenan iki alam jasad. Alam roh bojone gampang, dicatu atu gampang. Guyu-guyu kok pengen tadi roh kene bojone dhisik cukup. Mulane dari Kanjeng Nabi, alam roh ku alam sing dijatuh atiku gampang. Mergo dekne robbaniyun, bersifat robbani, ketuhanan. Gampang sekali. Cuma kurang ajar tuh alam jis. Gampang. Ya sama tak critani iki apa bisnis di Jakarta mbek Malaysia. Wadah nang kono kulit bangunan. Iku sedurunge untuk duit. Nah, alam roh wis meneng. Cita-cita kepengin Malaysia nggo duit akeh, badhe akeh tuku sepeda motor rabi bunga desa lu semono. Dadi alam roh gampang syukur. Gue dhewe ora entuk apa-apa wis. Tapi nek alam biasa tuh kurang ajar tenan. Mun ora entuk duit tenan yo ngrumun tenan. Rabi ora ngeloni tenan yo ora lega tenan. Alam biasa tuh ngel-ngel wong. Paham ya? Mulane jarene wong kamu alam jasadmu sing rusak kuwi alam napa? Jasad. Lalu kalau alhamdulillah ulama itu yang waras itu yang kuat rohaninya dibanding jasmaninya. Malah kata sekolah ini kumpul tiang je dewan gini. Kalau lo dewan di sana, lo biasa dalu-dalu teng terminal Solo, mulai rawong macam-macam, mulai wong nakal, mulai lagi santai. Jadi kalau pikirannya sederhana, ini gue cara syariat wong nakal. Tapi kalau perlu takut kenapa jenengan gawe niku. Yang anak jenengan takut, kalau gawe gunanya apa ya bodoh jelas itu. Mengenai wiridan paling mati subhanallah maha suci jenengan. Kowe ora usah takok kenapa wong gawe lonte, gawe wong nakal, gawe maling. Lah kok ora takok pangeran kowe napa gawe kowe ora jelas fungsine.